kalau teman-teman belum tahu, itu di atas itu Wisma Indonesia karena ada Garuda Pancasila atas sana. Kelihatan kan? Itu Wisma Indonesia. Gedung Putih di Hong Kong itu di daerah Stanley dekat Ocean Park. Okay. That's a lot of strain, I think. Tapi kayaknya ditutup sih guys, nggak tahu. Aku mau jalur ke sana. Ini aku di daerah Ocean Park dan itu gedung putih itu Wisma Indonesia. Di situ ada Garuda Pancasila. Jalan menelusuri jalan raya. Jadi kalau bising maaf ya guys, maaf ya teman-teman. Ocean Park Road. Udaranya panas sekali guys. Ikutin jalan aku hari ini tanggal 15 Agustus 2021. Nggak tahu ini arah dan tujuannya berhenti di sana dan di sini. Ini aku sampai jalur Ocean Park dan ini adalah Hotel Marriott yang dari belakang. Terus aku mau jalan terus, aku nanti mau naik MTR aja karena tadi aku naik busnya itu salah guys. Jadi aku turun di sini. Aku tadi naik 52 yang harusnya naik nomor 40. Nggak melihat. Setelah nyampe sini loh, kok jalurnya salah arah busnya. Iya nggak apa-apa.
mau menyeberang jalan, jadi aku tunggu, lihat kanan dan kiri. Jalan ini aku nyebrang jalan. Dan padahal tadi pagi itu hujan deras banget. Ini sekarang hawanya panas. Now I'm near in the Ocean Park MTR station MTR. Masih menyelusuri jalanan raya di sini. Dan aku mencoba mau jalan ke arah kanan dulu. Kayaknya ada sesuatu, guys. Ini sejuk di sini. Tamannya hijau. Tapi kelihatan aku berkeringat ya, guys. Ini zebra cross. Itu lampu hijau untuk jalan kaki. Dan ini Wong Chuk Hang Garden. Aku sekarang mau main di Wong Chuk Hang Garden dulu. Bentar. Tapi cuma kecil, guys, gardennya, guys. Ini nggak apa-apa. Ada tempat olahraganya, guys. Mencoba ya. Hampir di taman Wong Chuk Hang. Aku mau olahraga ini. Lumayan, guys, untuk mengecilkan perut.
then one is the one. Wah, like ngedance guys. Bikin langsing. Ini harus hati-hati loh guys, harus pegangan. Keringat. Yes. Lumayan agak ngecilin perut. Aduh, oh, very hot, so wet. Very hot guys, I'm so white. Ya nggak apa-apa, kita main. Sih lumayan dapat keringat guys, nggak apa-apa lah, tapi basah semua nih. Kita main-main di sini dulu. Sekarang jam berapa ya? Jam 12 lebih. Ntar jam setengah 1 kita jalan. Ini aku di Wong Chuk Hang Garden. Aku mau jalan. Wah, anginnya itu sejuk, enak sih. Aku mau mencoba jalan ke arah sini itu ada apa ya guys? Aku penasaran. Sini. Ini jalur mana ya? Coba aja lah. Tapi apa jalur jalan raya ya? Sini. Oh iya. Di sini jalur raya. Kayaknya sih. Itu nerabas sini guys. Dulu. Oh iya. Jalur jalan raya guys. Sini. Aku lihat dulu ini bisa ke arah luar. Oh ya, nggak apa-apa, aku jalur sini. Aku mau naik MTR